Wel, mae rai fi wedi chymod yn gweithio i unwaith bod 10,000 o wahanol ffyrdd o golli bwysau. Ar un gorau oedd dim bita gwbl, sy'n gwybod yn fynd. Mae Ffani Cradog Cymru dyn ni. Wel, diw, mae rai bita roi bach neu fydd ddim nerth dyn ni'n neud e, fydd e? Be da chi'n neud i ni heno, ina? Ar ddirno'r gacen nadolig, na beth ni'n mynd i wneud heno. A gacen o'n i wedi gwcan pethefnos yn y ddau yn ôl, ynddo fe? O pam bych eisiau brandi i wneud eising? O! Dyna dwi eisiau beth. Mae rai gael dropin o fryndi, gael y blas di nadolig, o fel. Gyda'r oedalen ni, unwaith bydd ni'n cael ei braich ar y brandi na fi eisiau gael anesthetig i gael ei hwnna. O gwrandwch neu adael i chi'r efo'r eising ar brandi. Dych chi'n gwneud gormod? Twdlw? Golli di ddim. Nawr den. Dyma'r disiau nadolig. A os ych chi'n sylwi nawr, roi, wi wedi troi ddi os wedyn nhw upside down. A'r top ar y gwylod, a'r gwylod ar y top. Reswm am hwnna yw bod fe'n fflat iawn dych chi ar y top wedyn ni. A bod yr eisyn a'r cyfan yn even, dych chi'n gweld? Ie. Jam ar apricot yw e? Apricot jam yw hwn. Dwi wedi dod i peth rown i'r ochrau, ond nawr cyn dod i peth ar y top, mae rhaid cael dropin bach arall o frandi. Mew myna. A chi'n gweld, wrth dod i fe arno nawr, cyn dod i'r marzipan, mae'n cadw'r blas mewn, chi'n gweld. A 3 dwbler nawr. Wel, mae hwnna. Rhaid fydd hwnna, mynd trwy'r cyfan i gyd. Tyma bach o frandi fydd pawb yn cael, ynddo fe? Be, 7 pint hyd yn oed yn y clwb? Nawr den. Nawr, mae eisiau dod i'r apricot jam nawr ar y top. Ar ben y brandi. Ie, nawr, o ti'n mynd i sbrydo hwnna? Wel, dwi'n helpu ti. Mae eisiau dod i hwnna, fel nawr, twrn dwll mewn hwnna, reit? Fel awr o'n i. A fe, fel awr ydyn ni. Reit, sbrydo nawr hwnna i gyd reit rown, reit? Reit. A wedyn eisiau gael hwnna ar ben neu, ti? A hwnna'n helpu nawr i stico'r marzipan, chi'n gweld? Dylen ni gael ffedog, dwi'n Ffedog? Nawr, fan hyn, mae da fi'r marzipan. Allwch chi wneud marzipan eich hunan. Hanner pawn o ground almonds, hanner pawn o icing sugar, a 2 neu 3 melyn wy. A mae hwnna yn hyfryd. A na beth sydd ni fan hyn heno. Ond, i allwch chi brynu fe, a mae fe'n ardderchog hefyd i brynu fe. Homemade yw hwnna? Homemade. Nawr ten, lawr â ni nawr fel na. Gwasgu fe rown. A gwasgu fe rown. A chwel, os oes bord fach fel hyn dych chi, mae'n neud ei lawer yn rwyddach. Achos chi'n gallu troi'r disen rown fel ych chi'n mynd mlaen. Fel neu gwely, ynddo fe? Yn y blancedi rown. Mae e, fel neu gwely, mae hwnna wir. Nawr ten. Just dod i ben nawr. Ie. Sgwch y reit lawr. Reit. A wedyn ni, torri fe off nawr reit rown. Mae hwnna'n hen un, ynddo fe? Odi, mae hwnna'n hen dros ben. Mae hwn dros gant mlwydd oed. So i'n credu lle chi byrnu bord fel hyn. Na. A den, trimmo fe nawr reit rown. Be ti'n neud hwnna wedi ni? Wel, rwy'n ni lotions bach o fe, sy'n chi'n mofyn? Neu pele bach o fe? Neu pele bach, rhoi fe'r plant a lliwio fe. Ie. A gallen nhw i wneud lotions bach i chi. A mae plant yn joio'n erbeth fel na. Na fe, tyn off. Reit. Reit, na fe. Na den, gwasgwch e reit rown. Nawr, gadewch hwnna i sychu tyma bach nawr. A wedyn ni? Ond os ym rhaid gadael ei sychu o gwbl, allwch chi ddod i'r ffondan dros dy fer unwaith. Ffondan nes ymlaen wedi ni fe? Ffondan nes ymlaen. A'r pethau pert? A pethau pert ar y top. Wel, mae una'n dal yn brysur yn eisiau yn y gegin. Bydda chi'n neud wan, una? Wel, nawr den, dwi'n mynd i ddod i gin ar hwn. Gin? Brandy? O, ma'n bach. A chi'n gweld, y pwrpas o wneud un yw i gael fondant i stico ar y marzipan a defnyddio gin neu fodca achos bod fe'n wyn a ddim lliw yn dod trwyddo. Reit, sgolia i chi. Dim ond yma bach i frwsio fe'n dyfes. Nawr ten, mae'r fondant wedi rowlo mas, rwch yn dros eich braich, a lawr a fe. Da chi'n neud edrych mor ofnadwy o syml. Wel, mae e, chi'n gweld. Yndi, mae'n siŵr i rwy'n fel chi, tydi? Os ych chi'n mwynhau goginio, ond fe, pido becso am y peth yw'r peth mwyaf. A pido meddwl, mae rhaid i fi gael e'n gwmws fel hyn. Does na ddim siw beth i gael. Mae recipes, chi'n gwybod, i helpu di'n ymlaen mae e. Ond os dwi ddim yn gweud bod chi'n defnyddio rhyw recipe arall eich hunan bod hwnna'n wrong, werth allai fe fod yn iawn. Chymod, na fel ydw i'n twmlo dy bini. Na den, mae hwnna reit rown nawr, a mae gres a'ch dwylo chi yn smootho hwnna'n lyflu. Nawr ten, dewch i ni gael torri hwnna nawr, trimmo fe reit rown, a mas o hwn sy'n ar ôl nawr, chwal allech chi roi fe'r plant i wneud peppermint creams neu rhywbeth. Bydde fe'n gret, chi'n gweld? Nawr ten, na hwnna nawr, off a ni, sagor o hwnna, os.
Nawr ten, ar ben, gwasgwch hwnna reit rown nawr. Lle chi ddod i wedi ni, a da fi fan hyn cwpl o Christmas roses wedi wneud. A dod i tan bach o icing sugar o dano fanna. Just dod nhw ar y top fel na. A mae'r rhain digon rwydd i wneud os chi'n parnu'r cutters bach. Ac wedyn ni mae da fi cwpl o'r poinsettias yn hyn. O, na un o'r un wedi torri to. Fitai hwnna wedyn. Oedd y rhaglen. Ie, nawr ten. A hwnna... Da chi'n cŵl braf, dydach? Da chi'n mwynhau coginio? Dwi'n mwynhau e. O dwi. Dwi'n... Chymod, mae'n anodd credu, ond dwi'n ymlacio amser bod fi'n goginio. O, dy wir i chi. A wellte fi i goginio na mynd i siopa braidd. A ten, chi brynu hwn mewn unrhyw siop floder amser un o'r flwyddyn. Dydwch hwnna rown nawr ten. Beth sy'n well na achwn ni llwch chi stico fe, dyna bach o icing sugar eto. Os yna'n handi gael t-shirt pan mae visitors yn dod, ydy? O, Geordie, mae wastad... Os oes t-shirt yn y tin, i chi'n gyfoethog. Na beth maen nhw'n gweud, ynddo fe? Ie. A chwel, na draw fanna, mae da fi un wedi cael ei wneud, a mae Sean Corn ar ei benne. O, ie. Nawr, ti'n meddwl, mae hwn yn debyg i Blue Peter os oes amser dyn ni'n wneud e. Ta'n bach o fondant mewn... I'r plant? Ie, i'r plant. Gret. Nawr te. Argal. Dwi wrth y modd yn chwilio chi chi na. Nawr ten, slwch nawr. Mae'n gin boes bach. Dod iawn ar ôl. Slwch.